Þrjú stutt, þrjú löng, þrjú stutt. SOS, neyðarkall frá lítilli dvergþjóð í Norður Atlantshafi. Við þurfum hjálp, við erum að sökkva. Komið í sæl. Frímann Gunnarsson heiti ég, svo kannski flestir vita. Og ég leita til þín, kæra auglýsingastofa, með frábæra hugmynd. Í þessu ástandi því oft hefur verið þörf en nú er nauðsyn. Ég er í björgunaraðgerðum því að ég myndi segja að ævistarf mitt hafi verið þurrkað út á einu bretti því að ég hef litið á mig sem eins konar ambassador þessa lands. Það sem maður er sárast í þessu öllu saman er að hin þjóðin mín sem menntaði mig, Bretland, á stóran þátt í því. Það er að segja hluti af bretum, vinstri sinnaður og verkamannaflokkur. Ég ætla ekki eftir að fara inn í það en ég ætla að láta til mín taka. Ég ætla að taka á þessu máli og ég ætla að bjóða þér, kæra auglýsingastofa, að taka þátt í þessu verkefni og gera ímyndar auglýsingu fyrir Íslands hönd og breyta þessu í eitt skipti fyrir öll og bjarga landinu, henda björgunarhring út og bjarga Íslandi og koma að því aftur á flot. Ég get talað ykkar máli, myndmáli, auglýsingagerðamannsins. Þannig að ég ætla að útskýra fyrir ykkur hugmyndina svo að þið skiljið hana. Komið með mér í stuttferðalag. Við erum stödd í London, Lundunaborg. Við erum stödd við ána Thames sem liggur þarna. Það er brú yfir, við erum rétt hjá Big Ben, Parliament. Hér steinsnar frá er Downing Street 10. Og ég er ungur drengur, námsmaður, íslenskur, sem á ekki í sig og á. Hann er peningalaus, hann er allslaus. Fötin hans eru rifin, hann á engan mat, hann býr hvergi, hann hefur verið kastað út á götuna og hann er reyndar í merkjafötum, Gucci eða Armani, sem bendir þá til að hann hafi átt betri tíma að baki. Hann er tákrænn fyrir íslensku þjóðina, hann er og góðærið og allt það, þeir eru átt ykkur á því. Þetta er nú ykkar tungumál. Fólk strunsar hjá fram og til baka af hinum ýmsu þjóðernum, takið eftir því. Því að þau eru tákgræn fyrir lönd heimsins sem kom ekki til hjálpar. You're a thief! It's your fault! Segja þeir að labba framhjá. You're a terrorist! En auðvitað á alls konar tungumálum, á dönsku, frönsku, spænsku, öllum tungumálum heimsins. Ég er bara bestur í enskunni og nema kannski kemur smá jákvætt á rústnesku. Og hann er við það að leka út af eins og litla stúlkan með elsbíturnar sem að kveikta á sinni síðustu elsbítu og fraus og í hel unga stúlkan, nema hann liggur þarna við ána Thames og hann er leikinn vel á minnst, hann er leikinn af Hilmisnæ eða einhverjum svona frábænum dramatískum leikara. Ég mun ekki leika þetta, ég er bara að sýna hérna í þessu myndbandi. Hilmir var til dæmis alveg frábær í Myrkrahöfðingjanum. Muniði þegar hann sat við varðeldin og grét í angist, ég man ekki út af hverju, en ég táraðist með honum og það er einhvern veginn augun. Hann stjórnar svo vel augunum og tilfinningunum í því og svipbrigðin eru alveg, hann slefaði, hann var eitthvað svo mikið að gerast hjá honum. Allt í einu sér hann góðlátlegan skugga. Maður stendur við hann og hann lítur svona og sér fallega dýra leðurskó breska, kannski Lloyds eða eitthvað og fallegar corduroy buxur og corduroy jakka. Hann þekkir þetta andlit, þetta er Sir Roger Winterbottom sem var leigusalans í Lundunum og hann brást ókvæða við þegar hann var orðinn peningalaus ungi drengurinn og hann kastaði hann út á götuna, losaði sig við hann, en þannig er hann kominn aftur og hann sér allt í einu aumur á þessum unga námsmanni og þessi Roger Winterbottom, þetta er svona aðalsmaður og geti verið leikinn af til dæmis John Cleese. Ég er kannski ekki með Sir John sjálfan, en ég er með hérna góðan kost sem að bara getur gefið þessa mynd af honum. Ég reyndi að fá hann ladda og hann var mjög heitur fyrir því en hann, svo náði ég ekki í hann á þannig. Þannig að ég náði að redda honum hérna úr spöku, hvað heitir þetta? Randver. Randver. Þannig að þú ert leigusalinn, Sir Roger Winterbottom. Þú hlustaði bara. Hann liggur þarna og er að biðja um ölmusu og svo sér hann, þetta er leigusalinn hans. Það kemur falleg tónlist og leigusalinn, Sir Roger Winterbottom, horfir á hann
og við sjáum í augum hans. Við sjáum að hann sér eftir því hvernig hann hefur komið fram við unga drengin, íslenska drengin, þannig íslensku þjóðina. Því að hann að sjálfsögðu stendur fyrir bresku þjóðina. Mm. Þetta myndlíkingin áfram sem ég var að tala um áðan. Allt hinn sjáum við í hið mannlega í augunum á honum. Þú þarft ekki að það sýna að John gerir þetta frábærlega. Hann frábær leikari, svo John Cleese, og best ég útskýri líka aðeins af hverju ég með hann, það af því að ég vil ekki hafa þetta of dramatískt, hann nær einhvern veginn alltaf að gera hlutina fyndna á einhvern einkennilegan hátt og með svo frábæran enskan hreim. Og hann sér eftir þessu, hann horfir á unga drengin liggi í götunni, Hilmir eða Ingvar, þar við ég á eftir að ákveða hvor það er, og hann tekur upp veskið sitt, tekur það upp, nú leikið það bara fyrir þig, tekur upp vöndul af peningum, pundum, af því að krónan nánast einskins virði í dag, og réttir drengnum, og drengurinn liggur í götunni og hann lifnar yfir honum þegar hann sé peningana, hann veit vart hvað hann á að segja, horfir á leigusalan Sir Roger Winterbottom og segir við hann með furðu góðri ensku, svona svolítið kokknir heim, sem að ég viss um að Hilmir allan, að Hilmir gæti náð því, hann lék nú í þýskri bíómynd og náði alveg frábærum þýskum hreim þar, þannig að hann segir, heldur á peningunum og horfir á hann og segir, Thank you, governor, I won't squander it this time. Stingur peningunum í vasan, þeir ná einhverju tengingu saman og svo ganga þeir burt, yfir brúna, yfir ána Thames sem táknrænt og ganga burt sem bestu vinir og býta aðeins og svo kemur lokatextin yfir Old friends through good times and bad times og býta vinur Goodbye, England's rose. May you ever grow in our hearts. You are the grace that placed yourselves where lives were torn apart. You called out to our country and you whispered to those in pain. Now you belong to heaven and the stars spell out your name. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind, never fading with the sunset when the rain set in. And your footsteps will always fall here along England's greenest hills. Your candles burned out long before your legend ever will.